Emily caan na van ka pek caah lawmhnak tampi ka nei. Le tuzaan i kan khua ṭhanchonak he ai pehtlai in biachim ding le hlasa dingah sawmtu sawmmi vialte nan caan pekmi cungah hmasa in lawmhnak bia van chim ka duh. Le hi kan khua ṭhanchonak he ai pehtlai in atutan ah project ngan taktak kan kalpimi cu nan theih kan theih bantukin ti le hawl kha a si. Le ti cu zeitluk in dah ṭhal caan ah kan har ti kha khuami nih khuami a simi nih cun kan theih dih. Cu bantukin tuchun ni tiang kan khuaching chan ah hawl kong he pehtlai in kanmah khua lawng hlah maw hawl an nei lo tiah kan i ruah cang. Cucaah cun hawl sak zong kha a herh tukmi si. Cucaah tuzaan ah tu voikhatnak hi Global Tlangpi Union hruainak in tlangaunak kan van tuahmi ah hin a ramkip in phaisa kan van i tu. Le hi phaisa kan i tuknak ah hin ahohmanh kha Kawlram lei zong kan luat lo. Cucun Delhi lei, Malaysia lei zong kan luat lo i ram khat ram 14 tluk hi kan si ah khuami kha kan um hna. Le cu ram 14 tluk in chungah kan i tukmi hi ti kan i tukmi ret cio tu kha cu si ka van chim duhmi cu USA lei hi kanmah dollar in thong 61 he ti le hawl caah tukmi si. Cucun ti le hawl ti le hawl caah 61 kha a kan hruaitu te kan pale nih an van ṭhen phawt tikah nu lei pa lei in an van kan ṭhen phawt i nu lei thawh vo ah khan 200 tiin kan ti. Cucun pa lei thawh vo ah khan 500 in kan ti. Cucun Australia lei kha thong 37 anmah Australia phaisa an si thong 37 si. Pa lei kha 600 in an thawh hnik an thawh lai i nu lei kha 300 in thawh ding an si ve. Cu bantukin South Korea kha anmah phaisa khin dollar in ti dollar in 4500 he thawh ding an si ve. Le nu lei pa lei timi hi update kan la kho rih lo. Malaysia lei hi dollar in 3250 si. Nu lei pa lei timi kha update kan la kho ve rih lo. Cucun Canada hi 3250 si. Nu lei khi pa lei hi 200 in an i khawl i nu lei hi 150 in an i khawl i cheu thum cheu hnih cu a chuak cang tiah update an kan pek i Canada lei an cawlcanghnak cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Cucun Rengkun lei hi dollar in 3250 an si ve. Norway hi 1750 an si. New Zealand hi 1500 si. Hakha hi dollar 1500 an si ve. Denmark hi 1250 an si. Japan ah hin 500 si. Singapore ummi hi 250. New Delhi 250. Mizoram zong kha 250 an si. Le cu vial cu thawhbur kan i tukmi si. Ho cio paoh hi kan khua kan ram ṭhanchonak dingah zaanghlei van cawi hna usih law ti kha ka hin tawite in update van tuah ka duh. Cucun tuzaan ah hin USA lei Australia lei kan siah tuzaan i kiti phaisa van rawnnak kong he pehtlai khan Australia lei kha Van Bawipa Chum Hmung sinah khan phaisa kuatnak kha si lai i kannih hi ka zawn ah live cung zongah khan ka van langhter cang. Velku sinah langhternak zel kuatnak si lai i a kuami zong khan nan van um cang hna. A hnu ah update a van ra lai i mah zong cu update nak kan van nei ṭhan te lai. Siseh Emily ka lawm tuk khah ka lawm. Hello, atu cu biachimnak in kan van peh ṭhan ko la le Reverend Ni Kulh nih khan ti tharchuah le hawl saknak nganpi project kan tuahnak kong ah hin zeitindah lungrual in rianṭuan kan herh le ramkip in thawhvo zapi tein zeitindah kan i kan i tel a herh timi kha tlawmpal tein rak kan chim law macun ti lei le ti le hawl kong kha khua caah a herhnak kong ti zong kha rak kan chim kho law macun bia kan halmi hna hi nan lungtlin lo ning a si sual ah khan cun a dang te zong kha nan duh ning khan van pe deuh ko timi kha kan van chim duh hna. Zeitin si kha? Na aw kan theih, na mui belte kan hmu lo.